udibana nesithunywa okanye isithunywa esidibana nayo. Sifika ehleli endaweni esitheleyo ngenxa yesimo ubaleka ama-median. Now i-angel yafika kuye imnikeza i-mandate yokuba kusindiswe u-Israel. I-conversation yabo ke njengoba besifundile kwafumaniseka ukuba kukhona nje ixoxompikiswano apha ekuqaleni, but ke ade ultimately avume uGideon. Apha ngezantsi ke kukho ii-signs awazicelayo ukuba ucela ukuboniswa some signs to be sure. Apha kuMatthew 21 uYesu uhamba nabafundi bakhe ulambile, afike kumthi womkhiwane, afike unawo amagqabi but kungekho nto. Ithi phaa ku-amplified, ngokomo amagqabi nesiqhamo sefigs zivela ngexesha elinye. So it answers my question xa uYesu ewukhesa uba ukhesa because he was expecting ukuba njengoba amagqabi ekhona ne-fig mayile khona. Hallelujah. Into endifuna sithethe ngayo njengoba besithethe iveki yonke, in fact weekend le sithetha ngendaba ye-prayer ne-altar of prayer. Sitshilo uba emthandazweni kulapho sisakhona kuThixo. Now ingxaki nge-prayer nansi, awubuyi uphaxa phaa noba ungabuyi nempendulo yokungaphangeli kwakho, noba ungabuyi nempendulo yokungafumani bantwana kwakho, noba ungabuyi ne-immediate answer yabantwana bakho abakwi-drugs. But i-sure thing kukuba you can't go into the altar of prayer to God and then you come back ungaphethanga. Kha ingxaki yento iphetheyo most of the time ayiyo ubuyele, ayonto ubuyicelile. Uthi u-Ecclesiastes 3, one of the verses endisithanda kakhulu, uthi to everything there is a season and a time for every purpose under the sun. So yonke into ekhoyo nomntu wonke okhoyo une-season yakhe, unexesha lakhe. Now this fig tree uYesu uya kuyo because he understood that this fig tree isizini yayo ifikile. Akukho mntu otyala umthi ugqiba kwakhe ngomso afika ayolindela uba makube kukho isiqhamo kodwa usemfutshane ungaka. But uYesu uya kulo mthi because uyayibona uba i-timing is fine, the season is fine, the conditions were conducive. But why is the fig tree called the fig tree and yet there are no figs? So in this equation there is an imbalance, because if fig tree, we can't call it a fig tree ngenxa yamagqabi. It's only a certain type of scientists who have studied but they must study namagqabi, who can be able to tell apart certain trees from certain trees ngamagqabi. But in general, uthi uYesu phaa kuMatthew, a tree is known by its fruit. Ayaziwa ngegqabi layo. So the fig tree can't boast that it is a fig tree and yet there are no figs. So it is worth into yokuba mayikheswe. It is useless. Apha asizofuna mthunzi kulo lomthi. We don't want shade from it, ngoba it is wasting nutrients that could have been used better elsewhere. Ime apha thina silindele uba ngexesha layo izovelisa something, but when the time comes, nothing can be got from that tree. So uYesu kodwa rather ungabikho. We are living in a time where the timetable of God is saying the season is for certain individuals to be manifesting the fruits. But the
bagcisela ngamagqabi. Amagqabi represent the outside appearance, but there's nothing you can get kulo mzalwane. I-appearance yona is a godly one. I-appearance yomzembula, but it is not a godly appearance. Ngoba i-godly appearance emntwini ihamba nesikhamu. Uthi uYesu kuJohn 15, abide in me, now I will abide in you. Ngoba if you don't abide in me, you are setting yourself a trap. Yokuba sikukhawule sikususe. Ithi nobawo, because we don't have time to entertain amagqabi ne-branches that don't bear fruit. Yes, sir. So when you go to a prayer altar, uyakhona uThixo akunike lento akunike yona, inkcenkceshelwa kwanguwe, ikhuliswe kwanguwe. You feed yourself by going more into the prayer altar. You go more into the word of God. You ask the Holy Spirit to help you. Now umoya ongcwele une-gifts zakhe azinika umuntu. Njengoba ekunika i-gifts kwi-baptism of the Holy Spirit, the Lord is expecting in return that abantu ababhaptizwe by the Holy Spirit will manifest gifts of the Holy Spirit. As if ingawe ukubhaptiziwe, but there is something that shows that you have been baptized. Bangapha bendlela abantu ababhaptizwe ngomoya ongcwele. I need a show of hands. Bakhona abangekabhaptizwa, cela beme ngenyawo sizobathandazela ngoku. Bakhona. So everybody here present has been baptized. Are you sure? I don't want you to miss this opportunity. See, sure? Because by now, how many prophets do we have here? Amali, there is a gift of prophecy. There is a gift of healings. There is a band. No AP gift. It can't be. Something is wrong. There's no balance. The Spirit of God baptizes and gives a gift. Then if kuyenzeka besithethela ngesirongwane ukubona kuyenzeka umuntu angasazi ne, xa ungasazi, it is your own duty to go to God. Thixo sesiphile nesami isipho, because we need it in the church. We can't have people abagulayo in the church. Singabi nabo abantu in the same church abavuswe uThixo for ukuba babathandazele. We can't outsource gifts, not in this day and age. Asikwazi, because into ekhoyo ngoku umamude bayabhatalisa. Ndixelele babhatalisa ngosomapha bathetha inhliziyo kaThixo, and yet in the house of God there are people baptized by the Holy Spirit who can even discern whether am I speaking my things or the things of God. But because behleli pha ndicima bananto bakho abantu abagulayo, kanti ogulayo somapha uzothandazelwa nini? I know senze practical ngoku. Besishumayelile kaloku iveki yonke le. Senze practical namhlanje siyagoduka. Ngale abantu abagulayo ngoku. Abekho ne? Father, we thank you. Now, uGideon uthi uThixo kuye, wena uligorha, nguwe ozosindisa namasirayeli. Uthetha nomuntu ozimeleyo, ofana nabanye abazimeleyo. Akathethi naye kuba ekwiposition ethile ne. Umva xa esithi uGideon, indlu yam ekhaya ndingoyena umncinci, nendlu kabawo yeyona i-insignificant.
Now uGideon uthetha kuba ecimba fanba when you go to God uya kula prayer altar yakho uzisa kuThixo inoma uzoqualifyiswa kuba usuka kwifamily ethile. uGideon ucimba fanba izipho zakwaThixo neappointment kaThixo yenzeka ngenxa yokuba ungumuntu onegama elithile. Qualification kaThixo does not depend on you and your past. Qualification kaThixo ayidependanga ekubeni in this church wena ekwifamily inayo history na apha. Qualification kaThixo yilithatha umuntu engu-no name brand unokuthula imgubhulule phangemva izomnika iziprofeto of the very church asindiselwe kuyo zesithi thina akanokhe besindiswe izolo abe namhlanje phinde azosiprofeta because we think sithi who qualify people akanokhe hleli pha singazange samva nasesikolitini somama aqualifye to tell us that this is what the Lord is saying because we think uqualifyiswa uThixo uqualifyisa lo muntu ongafuniyo. Lo kanye uthi hayi Thixo khawuthatha omnye. uMoses once said that wathi ndiyathintitha and yet God knew uba uyathintitha. Wathi hayi man andikwazi mna wena andikwazi. Wathi uThixo semcacise wathi uMoses athuma omnye umuntu. Wanomsindo uThixo because uThixo uzama ukuthi kuMoses it is not about you. It is not about your abilities. It is about me, God, taking the unqualified and qualifying them for my work. Taking the insignificant, the youngest, the ones abangaziwanga bakhinyelwa nguThixo because wena waziwayo uzofuna into kaThixo ihambe negama lakho. Negama lakho wena uthi hayi kaloku lo wamutata nguye ifounder nguye oyiqala ibandla lase-Amalika se-athi lo ebeyiprostitute izolo xa sele sindiswa enikwizipho nguThixo azifinishele small ngoba inkonzo siyenze into yethu. Zange nive xa usithiwa bayayimosha into yethu. Zange nive nam ndiyayitsho nayimosha into yethu. Andinifika kusitshini yekabani yafelwa ngubani. That's why singakwazi ukumlanda umntu umntu osikiweyo ayiso-certificate sobafakwa mgqomeni. Umntu osikiweyo is a symbol that I am weak, I need help because baninzi ningabasikanga who have the audacity and courage to lead the church. Senihambe nithetha ngalusikwe. But if we understood the purposes of God ngempilo zethu apha phakathi kwethu bekuzovuka abantu abangabalandeleli. Ayonto yama-elder leyo. Uthi ama-elder kayanga kwam bendibhujele wayeke mama ama-elder wayeke liphi ibandla benitheni ibhaptiziwe. So simona incwele awayisteke baptism. Iphindiseni if you are not going to use it. Phindiseni kuye uzophinda ayobhaptiza abantu. You can't be baptized and then you sit as normal in the church when the things outside are not normal. Usuke kwakho fika uzolala apha phinde ebhedini. We mean business here. Akuthiwa kukho i-morning devotions bazalwane kuyafukwa. uThixo uyafukwa kusasa kuyafukwa. Ungafiki futhi uzokozela apha. Kuyathandazwa ekuseni. No, they are going to miss fine. uThixo uthi esisithunywa uthi ku verse 16
Ndiyaba nawe. Uwabulale amaMidiyani njengandodanye. Lento usiyenza ngamandla akho Gideon. Ngoba ukuvese ngakathi insignificant. Ukuvese usimele. So why does when God calls you, you think that lento uzoyenza ngamandla akho? As the church of God, we must rise up. Times don't permit us. Ukuba siphumle. Uthi uSamu 1. Ayuyona lo muntu. Ongahambi. Icebo labantu laba. Ongahlaliyo ebuthweni. Ongemiyo endleleni. Bangena. Ingxaki yethu sizi-associate nabantu ngosibabonayo uba bayibhutho yabagxeki. By virtue of them being in the house of God, sicela ibhutho yabagxeki iphaphale ebharini. Ikhona khona. But when you are baptized by the power of the Holy Spirit, you will discern it. You will be able to move away from them. If you are serious about being used by God, so to move away. But to be here, Uba discuss it. Uti move away, uscrabble. Amukondo italba, sistom is in anger and friendships. As it was to see some now. Uti usiolisa, content. We let people relationships. So asiyazi thina ipulpiti that unjelosa. Asiyazi sihlangana nabo Mary no Arise. Thina ko local bethu siphathe ispeaker amanzi. Thina sisi servants ko local bethu. Bayaliva nje hey woman of London. Because the qualification kaThixo ayihambi ngokukhulela lapha ku Sunday school uzofcela inhliziyo kaThixo ufike silapha. Hey. Ngoba i-qualification kaThixo ihamba nesizini. Bamama Jemsizela umama osadlalayo. Because the season, the door has been opened by God for the ministry. In fact, tell your mama, this is a saints movement. This is a movement for all those that have been picked by God. But now, masifuse wonke umuntu akwazi uvuka. Wada ngumama, wada intombazana, wada ngumfana, wada ngumntwana. Simncibisa inkhubo. Lekhubo izamlingana. Ngoba it is not about him or her. It is about the qualifier. God himself. Inkhubo yakhe is custom made for you. God knows your past, but he's not concerned about it. He's concerned about the season. Are you ready for it now? Oh yes, Lord. Custom made. Even again. See, we are not born for this. Satanic comment. My young woman came my parent. What can we talk about friends? And my mama always shoot is a mama. What Satanic comment? What is that dog? What is that wood? What is man and now is? If you still have a problem with a woman ministering, the problem is like them. Safika up, Safutis. What you think we are fool?
kuyafundiswa, kodwa kuyasilwa, kuyathandazwa, kodwa kufundiswe, kodwa kuyahlanganyelwa, kuyahlambululwa. Sasicabanga thina umthetho inyani. Sasicabanga umthetho inyani. Safundelwa 1 Corinthians chapter 12. Kodwa the gifts of the Holy Spirit. Sasifundiswa. Kodwa iBhayibheli, in fact, masifunde yonke iBhayibheli. Sayifunda. Sathi sawubona basiyalekisha phana pha. Saya kuThixo sayozicela. Kasibuya ngosibuyela kodwa uJoloza. Bafika basazi ngokubani. Yikho abani khona. Kanti silandelela umgaqo abesikile. Kanti benithini kanti? Benithi masithini? Benithi baqala isithuba ethandazweni. Sizobuya sinjani? Sibuya sinjenjalo semthandazweni. Susisa kwezi zinto zeBhayibheli. Fala iBhayibheli shumela into zakwakho. Isithuma kuThixo. Kuba kwakho uThixo uzohamba imigaqo yakho. Kuba fana uThixo uzonyula into afuna kuwe. Umzala wakho. Seyaba bangena abazali apha. Basifinishele. Nakabe tshata bayasifinishela uba ayingomntaka mama uba. Nizongana. Sivusiwe nguThixo ngoku. Sizobhekisana ngoku. Yabona ngoku akuzuvuswa umntu oyi-1. Kuzovuswa ikhampani zani. Shatakatapaya. Romashika phana. Shimbola basika tani abasai. Abantwana. Sikuthulia amanda yakha. Ngoba kule vuswayo. Ayabi na age. Ayabi na muwapi. Ayabi na musitso kupetisa zitapi. It goes by the government. Ikulu inakezi abafuni ku. Sipakachoya. Mwanzo katapana. So this is a collaboration. Kama kambi kaefuzeleni. Sisoya. Nabani yaka. Nabani kubafalma. Sitaki mali yenu. Sitaki pulpiti yenu. Sitaki Sitaki Kabia sichala. Sitaki ngafuni. Sichala. Robashika. Someone talk to him. Rabashika. Unajifusana tena. Utikumtimbuza. Utisofuyelwa wetu. Utisofuyelwa fuso wetu. Because the enemy is about to kumtimbuza. Mautukamfela. Ituleka uchone. Ufela amye. Atikaleka chone. Ufela amye. Ipitege. Ikhasazi misebenzi. Funa abantu abasawuthi. Ngifuna ufuso uThixo ngisize. Don't miss this season. These are so many times. Sicela uqola ku-leadership. Siyaxolisa abantwana bami. Our intention ibingekho ukuqhubekisa. Intention yethu ibingekho ukuzomosha indawo. Kazi kasiyamosha yile nto yena sithuma kuyo. Ugqiba kwayo yasithuma phaphakhe. Ngoba noma iqwempile ayikho siyabe esitratweni. Shalamanda ya. Siyabe esitratweni ekuseni. Sikhonza ngemilomo yethu. Singelana system. Ngoba we have an understanding of the power that is in God. We don't trust ourselves, but we trust Him. Funa abantu abathi bo. I don't want to miss my season. I want the baptism of the Holy Spirit. Sizobabeka izandla. Ngoba lento usukoziyenza ngamandla. You need God. Uyayidinga le ngoba. Funa abantu abathi bafuna uncintiswa le ngubo yamandla. This custom made. Noma isipho uyazazi unaso. But you want to move at another dimension. Uhlabelele. Uphile utehlele phansi. Ngoba ikhawe lento. It is about the power of God. Uyesu makabuyele endaweni yakhe. Uyesu masimbuyisele endaweni yakhe. If it means masiyoshumayela phaphakhe. Singena door to door. Sinangani. Funa abantu abangasibana ngani. Nokwenza intanzo kaThixo. UThixo ubizele emthandazweni. Sisele emthandazweni. Sisijoloza inkelusi.